Hnub no yog xiab ib na, hnub no tuaj mus saib yeeb dua. No yog yeeb niam, ho tus tom no yog yeeb tus muam na. Tus muam tus no, thiab tus no yeeb tus muam ob tug me nyuam. Tus ntej pem no yog yeeb txiv na. Ntawd peb sawv daws mus saib tub yeeb vaj lub ntxa na. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm. Hnub no hnub xiab ib, neeg kuj tuaj mus saib coob kawg nkaus li na. Nyias mus saib nyias txheeb nyias ze na. Hnub no yog roob toj ntxas, roob toj ntxas li no, siab ntev pawg lug no rau puag tim tej no xwb na. Siab ntev pawg lug xwb. Tej no ces toj ntxas xwb tej no. Peb mus saib tub yeeb vaj lub ntxa na. Tub yeeb vaj lub ntxa no, lub npe no na, yeeb vaj na. Yug hnub tim 6 lub 12 hlis, xyoo 62 na. Ho hnub nws xiam yog hnub 26 hnub 1 hli ntuj 2013 na. Yog li ntawd hnub no nws niam thiab nws txiv thiab nws tus muam lawv kuj tau nyiaj qhov txiaj na tuaj rau nws xyoo tshiab. Kho siab kawg nkaus, kho siab kawg nkaus li rov tuaj txog rau tej tub tej kiv tej vaj tej tsev na. Ib xyoos ntuj zeeg los txog hnub no, hnub no yog hnub xiab ib. Sawv daws nyias tuaj saib nyias txheeb ze zom zaws na. Siv, xeeb teb xeeb chaw, tim tswv li teb chaws, tswv maj tswv moos, tswv luaj tswv xwb, tswv luaj tswv. Tus no yog yeeb niam, tseem tab tom muab nyiaj rau tim tswv teb chaws. Tim tswv teb chaws npab xab, phoo txhab vam npab, phoo txhab vam npab xab na, xeeb teb xeeb chaw na, tim tswv li teb chaws na, tswv maj tswv moos, tswv luaj tswv xwb, tswv luaj tswv av. Hnub no xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, kuv ua niam thiab ua ntxhais ua vauv yuav muab nyiaj muab txiaj, yuav muab ris muab tsho rau kuv tus me tub yeeb no. Mas kuv thiaj muab peb tswm xyab hu txog nej nrog saib nej nrog xyuas, koj xyuas koj rov tau pom tej me nyuam tej vaj tej tsev, kho siab kawg nkaus na. Koj saib koj cov zej zog no, koj xyuas koj cov zej zog no, koj tsis zaum pub lawv los txeeb kuv tus me yeeb nyiaj, tsis zaum pub los txeeb kuv tus me yeeb me mov zaub noj me ris me tsho lawm. Kuv muaj nyiaj txiag xyab ntawv rau koj ua tus xeeb teb xeeb chaw tim tswv li teb chaws tswv maj tswv moos lawm teeb tais nkauj. Xeeb teb xeeb chaw lawv tim tswv li teb chaws npab xab li xa vam na, xeeb teb xeeb chaw tswv luaj tswv av tswv luaj thwv siv tswv teb tswv chaw. Hnub no xyoo laus tas xyoo tshiab kuv xa nyiaj xa ris xa tsho tus ntxhais tus vauv, muab nyiaj muab txiaj tus ntxhais tus vauv muab ris muab tsho. Kuv ua niam ua txiv kuv yuav muab nyiaj muab txiaj rau kuv tus tub yeeb, kuv ua xa mov rau nws noj. Kuv muab qhov nyiaj no rau koj xeeb teb xeeb chaw, tub yeeb li nyiaj txiag nyob rau hauv tswv maj tswv moos tswv luaj tswv siv tswv teb tswv chaw, phoo xab mam li npab xab na. Hnub no koj tau kuv qhov nyiaj, kuv muab qhov nyiaj no rau koj lawm, koj saib koj cov zej zog, koj saib koj cov zej zog, koj tsis zaum los pub los txeeb kuv tus me tub yeeb no cov nyiaj cov txiaj, koj tsis zaum pub zej zog los txeeb nws cov zaub cov mov. Yuav muab ib ce khaub ncaws rau nws thiab koj tsis zaum pub los txeeb tswv teb tswv chaw na, tswv maj tswv moos na. Hmo nkaum toj qaib ces hnub no nyias tuaj saib nyias txheeb nyias ze na. Hnub no kuv muaj ib co nyiaj yaj khoom yeeb khoom no rau koj lawm. Koj yeej meem saib koj zej koj zos na mog. Koj yeej meem saib koj zej koj zos, koj cov neeg koj tsis zaum pub los txeeb kuv tus me yeeb cov nyiaj cov txiaj, tsis zaum los pub nws txeeb nws tej zaub tej mov, tsis zaum pub los txeeb nws coob kawg nkaus li no na. Neeg pawg lug thiab xwb na. Na, tim tswv li teb chaws na, xeeb teb xeeb chaw na, kuv muab nyiaj muab txiaj rau nej. xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj me Yeeb. Muab nyiaj txiag xyab ntawv rau tub Yeeb, yog tub Yeeb niam na. Muab ntim sai, ntim nqaij qaib xyoo tshiab tuaj rau tub Yeeb no. Tuaj rau nws noj na mog. Xyoo tshiab tuaj me Yeeb. Ces no ces lam qab xwb, xyov sawv puas tau los noj li cas li na. Nws niam thiab nws txiv xa zaub xa mov tuaj rau kuv tus me Yeeb noj. Nws txhob txhij tshaib txhob nkees tias mog. Neeg ces sib hlub ces hlub thaum muaj txoj sia xwb na. Thaum tuag li no txawm kawg ntim tsheej hnab tuaj los xyov nws sawv puas tau los noj li. Xa xyoo laus tag xyoo tshiab, noj mov me Yeeb. Nws niam xa txiv hmab tuaj rau nws noj, tsis los noj mog. Los nqa khaub ncaws yog peb noj hnav peb caug, si peb caug. Tus me Yeeb los noj ncuav, los noj txiv hmab txiv ntoo, los noj zaub noj mov na me Yeeb na. Xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj lawm. Me Yeeb, nws niam muab yog muab zaub muab mov muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nws na mog. Xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj lawm. Nws niam muab ib puas yaj khaum lub ceeb khaum rau nws no, tsis los noj mov yuav los nqa nyiaj nqa txiaj mus siv na. Yog hlawv cab hlawv ntawv rau npaub, wb lawv wb li tag koj mas lawv koj lias. Muab nyiaj txiag xyab ntawv rau tub Yeeb mus noj peb caug na. Koj nkauj koj muam koj yawm yij tuaj tsuas koj muab nyiaj muab txiaj rau koj, tuaj koj mus nyob nruab yeeb los koj txawm mus nyob nruab yeeb los koj muam koj yawm yij koj niam cov nyob tom qab yeej hlub tshua yus npaum li no na. Ib xyoo puag ncig rov los txog, kho siab kawg nkaus na, tuaj saib. Me Yeeb, koj txiv wb muab 130 lub yaj khaum ceeb khaum rau koj na mog. Wb muab 130 lub yaj khaum ceeb khaum rau koj. Muab nyiaj txiag rau tub Yeeb coj mus siv noj peb caug na. Qhov no neeg phem muab nws tua lawm, nws tsis tau ua neeg nyob nrog peb pes tsawg xyoo thiab. Koj cov ib puas tawm lub xwb. Me Yeeb, hnub no kuv muab 150 xwb, kuv yog npaub lawm, yog npaub lawm. Muab nyiaj rau koj los nqa nyiaj mus noj peb caug na. Thiab koj yuav muab koj cev khaub ncaws rau koj, cev khaub ncaws dawb, muab cev khaub ncaws dawb, koj yuav ntawd kuv muab rau koj los nqa nyiaj los noj mov tsawg los kuv muab cev khaub ncaws rau koj. Muab cev khaub ncaws lub tsho dawb thiab lub ris dub no rau koj. Ob peb hnub dhau los ntawd kuj tau mus ua neeb saib na, ua neeb saib tub Yeeb, nrog tub Yeeb tham. Ces tub Yeeb kuj hais tias txog peb caug kom tus muam thiab tus yawm yij na muab ib ce khaub ncaws rau nws tau coj mus hnav noj peb caug los yog kawm ntaub kawm ntawv rau hauv nruab dab thiab. Yog li ntawd ces me Yeeb, tub Yeeb niam thiab muab ib ce khaub ncaws thiab muab 150 lub yaj khaum ceeb khaum rau koj na. Yog hnub no tau muab nyiaj muab txiaj thiab muab khaub ncaws rau tub Yeeb coj mus koj tus muam npaub muab cev khaub ncaws dawb tuaj rau koj lawm. Coj mus kawm ntaub kawm ntawv coj mus hnav ua peb caug. Tsis los nqa nyiaj nqa txiaj os, los nqa koj cev khaub ncaws coj mus hnav kawm ntaub kawm ntawv os. Me Yeeb, xyoo laus txog xyoo tshiab tuaj, lawv xyab lawv ntawv lawv muab khaub ncaws rau tub Yeeb Vaj na. Tub Yeeb Vaj lub ntxa yog lub no, duab kuj yog plooj tag tuag tshav tag li lawm thiab, mas thiaj li tsis pom daim duab lawm. Qhov no na, Nws tau tag sim neej vas thib 26 lub 1 hlis xyoo 2013. Nws yug lub sij hawm hnub tim 6 lub 12 hlis ntuj xyoo 2012. Daim duab yog daim no tiam sis mas plooj tag lawm tsis pom lawm. Lub no yog Tub Yeeb lub npe na, sau ua ntawv Nplog xwb. Txog 30 lawm. Sawv daws nyias tuaj saib nyias txheeb nyias ze nyob rau pem lub roob Tooj Ntxas pem no na. Tuaj saib nyias kwv nyias tij, tuaj saib nyias txheeb nyias ze na. Tej no ces yeej Tooj Ntxas pawg lug xwb tej no. Qhov no rau pem tom no. Ib ncig kis lees no rau pem tim tej dawb dawb tej no na. Yeej yog Tooj Ntxas tag nrho na. Tub Yeeb Vaj lub ntxa yog lub no na. Lub ntev ntawm no. Yog li ntawd kuj muab nyiaj muab txiaj rau Tub Yeeb tag lawm. Ces tam sim no kuj los muab ib qho rau Tub Yeeb pog thiab na. Rau qhov Tub Yeeb pog lub tsev kuj yog nyob rau ntawm no thiab xwb. Muab xyab muab ntawv rau tej laus xyoo tshiab na. Cov kwv tij Hmoob kuj tuaj muab nyiaj muab txiaj rau lawv txheeb lawv ze tom no thiab. Xyoo laus thaum xyoo tshiab tuaj lawm, nyias tuaj saib nyias txheeb nyias ze na. Qhov no rau pem nram tej no na, lawv xyab lawv ntawv mas ncho pab lug nram tej no xwb na. Tuaj txog rau pem roob pem no mas neeg kuj coob kawg nkaus thiab. Nyias tuaj saib nyias txheeb nyias ze mas kho siab tshaj plaws na. Ib ncig ze no kho siab kawg nkaus. Tub Yeeb niam thiab Tub Yeeb txiv nkawd mus muab nyiaj los rau nkawd niam tas lawm, ces nkawd kuj rov qab los lawm. Nkawd los ces nkawd los rov qab los saib Tub Yeeb lub ntxa no dua ib zaug. Tej vaj tej tsev fab tag li no li na. Peb ua me nyuam ces yus niam thiab yus txiv yeej hlub yus tshaj plaws na, tsoom phooj ywg sawv daws. Mas nyob ua ntiaj teb no, txoj kev hlub ces niam thiab txiv yeej hlub me tub me nyuam tshaj plaws na. Twb mus tau, Tub Yeeb twb mus tau 6 xyoo no lawm los yeej tsis ploj hauv ob tug laus lub siab li na. Yog Tub Yeeb txiv, Tub Yeeb niam thiab Tub Yeeb tus muam. Hnub no yog hnub xiab ib, lawv sawv daws nqa nyiaj nqa txiaj thiab nqa khaub ncaws tuaj rau Tub Yeeb mus kav kev kav khw, mus pov pob no peb caug thiab na. Tam sim no saib Tub Yeeb li no xwb, lawv sawv daws kuj rov qab mus tsev tag li thiab na tam sim no.